Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu valentinovsko izdanje emisije Kak je lepi naš kaj. I ove godine mnogi od vas nazvali su nas i pitali hoćemo li imati pregled najljepših pjesama u povodu Valentinova. A kako i ne bi kada današnja emisija pada upravo na Valentinovo. Zato ugodno se smjestite pokraj vama, drage osobe, i uživajte u narednih 20 minuta u kojima donosimo pregled najljepših kajkavskih pjesama naših gostiju iz prošle godine. Lika moje mladosti. Krapina mirne teče hnove sklepanom koritu, a ja gledeći išćem djetinstvo i mladost zrijelom žutom žitu. Šenica se na vetru maja, makir čeljenika krv, boriju se s vetrem za življenje terenjim odhaja. Još male, i mašine buju došle, drečela i tukle kak vrak, žele buju cijele dane, sve dok ne opadne mrak. Mladost je mene davne prešla, a žnju i srp i žnjalje. Nu nišće mi nemre slike mladosti krasti, jer srcu ja ih nosim još i dalje. Dedek je moje cigarete frkal od duhana i novinskog papijera. Slasne si je pušil i gledeć njega mala i ja sam ga počela vlijeći, al me u moje uživanciji mamina bekovača spriječi. Prešla su ljeta, dedeka i mame više nije, a vraža želja za cigaretu v mene i dalje živi. Vlječen ga, dimin kak zrafun ga, od pameti za cigaretom samo je želja još jača. O mama, a gde si ti i tvoja bekovača? Kmrovečki zvon. Ubar potuka škrnika, sveti rok več ne zvoni, že ga dolgo ni. Tistih, ki so ga podrli, tudi več ni. Zdavna so že mrli. Čez megu se zmislim okinčene cirkve, drvenih rok in nuk, kaj jih na zagovor platiš. Trikrat okoli lontara obhodiš, za zdravje duše i tela skrušeno se pomoliš. Vsega tega več ni. Novega su roka zazidali, ali nekak drugač zvoni. Na kalniku bregu raste sedam zubi, hrid do hridi jedna drugu ljubi. Ako hoćeš ih pregazit, na četivi moraš plazit. Tu te hudba, sudba vreba, da se spustiš štrik ti treba. Ak pozabil si ga doma, silazak je prava koma. Prvi zub je šala mala, na drugom ti Bože fala, malo teži bil je treći, a četvrti još i veći. Peti, šesti, tek sitnica, sedmi strma okomica. Prema gore jedva zduraš, prema dole se koturaš. Mi smo sada opet dole, ruke, noge malo bole. Kak deca svi smo sretni, nismo znali kak smo spretni. Balada iz Zagorja. Purani na paši, drveni voziček, črleni kokot na krovu vtiček. Race vmaki i šopane guske, blato debelo, debelo i stezice vuske. Nad štalicom veje oreha, da blago ima hlada. Kravicu doji sneha, lepa, jedra, mlada. Razbiti glajži v kuruznoj trgatvi, potrti obloki na selski čehatvi, kustura v kmici otvrta, kolec splota prek nečijeg hrbta. I prekorna reč, kaj ti je? Včera si z menom pil, a denes si me zbil. Vse je to meni nutri v prsih skrito. Kupica vina z mrzle pilnice, kurica fina, češnjovke, devenice, kobase i šunke prikleti, beli jorgovan, kaj je dišal zahmreti, vkrađeni kušlec prek meje, vsi prašnati puti, vsi ledeni zdenci, na cvetnicu drenek žuti, od rojžic spleteni venci. V uzmeno jutro, v poštirkani robači, k zornici se dedek odpravlja. Zbajte se, kokot javlja,
На околни бреги мужари грмију, Христуш се с гроба здигнул велечасни велију. С крушне печи се кади, то куглов с розинами диши. Все је то мени нутри в прсих скрито. На зиду распело веси, под ним в милтруги бабица крухе кмеси. Дружина га на благослов однесе, посвечено га назај донесе. Потли га јапа прекрижи, да навек му все га в хижи. Вси ти вузми и божичи, сатанова лета, вси ти бреги трсје, все то грозје, все то рујно вино, и још чуда и тега, грдега и лепега, је в мени в прсих скрито, и Бог зна, че Бог да открито. Моја прва књига била је сликовница. Имала је лепе слике и дебеле трде корице. Моји ми велију да неким неке пречитам. Кај је насликам, то видим, а слова су мутна. Срам ме било рећи да не знам читати. Пак ме је татек доктор отпела. Доктор је на зиду имал папир на којем су била слова велика и мала. Јел познаш које је то слово? Одмахнем с главу. А де нам покажи кам иду репи тега слова? Е, то видим. Доктор Шибум иде од слова до слова, ја се погодим од највекшега до онега најмајнега. Виделе доктор какво ја имам проблем. Бадаве сте долазили, дечес добро види, само ке не зна читати. Вуз цесту дрвена хижица стоји, ганчек вујски и облочек мали. Вуз њу дрвнара је приделана, стара је и врела склимана. Ту има и хижа нова, нама је дража стара ова. Ту је собица и ормар стари, и кујхна и шпоред зидани. Вуз собицу нисмо си стали, неки су при шпоретту спали. Драга је хижица стара, од милја збухра звана. Душу је та хижица имала, нама је дом менјала. Снени на ганјку би се умивали, а своју купаоницу сањали. Јој пурани, в Загорју сам прав за прав одрасел, где сам краве и пуране пасел. Јој пурани, тешки су ми с њима били дани. С кравами нигда нисам имал проблема, ал да су ми њих дали, штел сам да ме нема. И њих тираш на јену страну, а они одлетију на некакову грану. Од ливаде до дома било је 500 метри, мене се пак чинило око 10 километри. И зато, ко дечец од лета 5, због њих сам мрзло цели свет. Ни ден денес ми баш нису драги, једино на столу да су наги. А как су то глупе птице, али догурали су и до Енглеске краљице. Јој пурани, тешки су ми с вама били дани. Моје јапа зелје газил, а ја сам на саки његов покрет пазил. Гледал сам у њега как то он дела, док је спог његних ног ишла вода бела. На јампу се је змислил и рекал фино, драги деда, оди ти по вино. Деда се је здигнул 2 литру зел, ја па ни стигал речи ка је штел. Зелје је згазил и добро се змућил, а как се то дела, и ја сам се научил. Од муке је бил жејен баш как граба, а вода му је била утеха слаба. Још је мало чакал, ал нада му је вмрла, отишел је у постелј и то суве га грла. Ди је деда штел сам ја то знат, али ме је мати спрашила спат. А око пол ноћи спат су прешли си, а мене је далје мућило, па ди је деда ди? Се се змирило, само чула се тишина, мене је било страх да га никаква живина. Од јан пут сам чул некакову буку и од страха в желуцу осећал муку. И на вратима појави се деда, мами је са срца опал комад леда. Дошел је нутра с флашом руки и сам се је чудил туликој буки. Чудил се је чудом заке си ми спимо, а он је донесил вино да си га попимо. Некак је нашел пут он до стола, там је била купица и наточил си је пола. Пол по пол и оде флаша цела, а спод њега столица повеће штела. Здигал се са столце и мало се трзал, онда је одлучил до кревета упузал. До кревета једва се довлекел, пол му је уре требало да би се слекел. И прије неке легал још и нека рече штел, али ни могал јер му се јазик сплел. Онда се чул некакав чудни звук, мене се чинило како да иде цук.
I tak je deda zaspal, umoran i jaden, sigurno ne žejen, morti malo glavi. Dolaziš mi dosta rano, a moje telo još je pospano. Viđam te već u maju, sad slobodno već si znaju. Skrivaš mi se u lišću, dok mene godine stišću. Slabe su mi već i oči, a tebe je sve teže naći. Telo mi se polako znoji, dok se nadam tvojoj boji, koja ti baš dobro stoji. Malo bijelkasta, više žuta, znaš me čekati pokraj puta, da mi noga po šumi ne luta. Dan po dan, a ja mlad, kad bum, ak ne bum sad. Znali su mi reći da sam zgodan, a neki pak da sam nezgodan. Rekli su mi da moram zbrati, ali da moram paziti koga zebrati. Lako je to svima njima reći, a ja sam bil pomalo srameći. Je, sve sam i ja štel rat ivati, ali moram ih pod rukom držati. I još javno po placu pelati i na kraju i kušlica im dati. Čuo sam da ima jedna mala koja je mnoga srca zlamala. Vele da je fakat prekrasna, onak prava, rasna. Jedna od onih najboljih, jedna od onih najlepših. Takva je, kak sam anđel, najdraža kaj je svijet vidjel. Kaj bi baš mene rat imala, kaj bi baš meni ljubav dala. Tak si mislim, siroček siroti, a morate se baš ona mene vloti. Pen k njoj kad najdem sa shodno, a sad je vrijeme baš pogodno. Za sebom imam sve prigodno i zaputim se k njoj v rodno mesto. Po pripovedanju ne mrem ju fulati i nema šanse da ju ne mrem najti. Istina, mam sam ju našel, čim sam v njezino mesto došel. Ja, ljudi mom, mam sam se zacopal, kak da sam v trans opal. A i potrveniti sam moral i pitanje je došel moral. I ona je mene zagledala, a bila je nježna, mala, i ona bi meni ljubav dala. Vidim da je cijela zasjela. K meni je odmah štela i sikak bi me rat mela. Šiknulo me poput groma, ona bi da ju nosim doma. Dugo smo se fez gledali i bili smo kak top modeli. No ipak, bila je premlada, zutra ju bom još više imala rada. Kak da je ruke pružala za menom, a znutra sam goril vrućim plamenom. Došel bom po nju kad bu veća, kad odraste i to s buketom cveća. Još se sjećam kad sam se vraćal, sve sam čez šumu drčal. Došao sam pod zidine dvora, ali niko ne otpira vrata. Nema moje male carice, nema moje mlade blagvice. Za drugim je pružila ručice, a meni su ostale moje suzice. Purger. Poveć pa daš, kdo je to purger? To ti dojde od švapskog burger. Purger je pravi zagrebački fakin, ali je gramerski fin gospodin. Ne mre svaki purgerom biti, prvo se mora v Zagrebu roditi. I još bi nekaj trebalo znati, purger je deda baka otec i mati. V Zagrebu treba nauk zvučiti, bečku školu pak doma dobiti. Vulica z njega napravi fakina, a bečka škola fajn gospodina. Za građanski on furt je navijal, posle se je z Dinamo štimal. Samo Zagreb je purger u raj, srcu za navek za sajen kaj. I preštimani gospod Fulir, purger, šminker i kavalir, za dame navek otmeni fin, frajer sa šlifom pomalo fakin. Fijaker ga je sikam peljal, se do Šestin i Medveščaka, če seli grad se do Save, do Kupališća i Babinjaka. Rad je išel i Maksimir. Po jezeru v čunu frajle vozil, 2-3 gema mam si je spil, pa zabavnjak na ringi špil. Purger se postaje samorođenjem, a do tepenec pak doselenjem. Purger je stari zagrebački fakin, ali je gramerski fin gospodin. Pjesma se zove Vinske coprarije. Zlagva brunda kraljevina, bolšega od mene nema vina. Ja sem rodom z naše kraja, Prigorje mi je do maja. Kaj se špinčiš ti, brina, s druge vože larma graševina. Meni nisi ni do kolena, dajč komi bedača jedna. Celom svetu mene znaju, vinoljupci me rad imaju. Rizlikom me zovu čak, kaj se špinčiš ti, hurmak. Cifra se i zeleni silvanec, nisi ja za vas posranec. Kaj bi mene v kani šteli,
Zaške glak si bute to deli? Rajski rizling se to sluša. Nemre mene svaka šuša. Carskoga sam roda ja. Najboljši sam, to se zna. Odpoveda im traminac. Ja sam tipak Boži sinac. Z menom mešu v cirkvi služe. Angeli se z menom druže. Čujte dobro, vinski coprnjaki. Nemre bit preštiman saki. To tak dalše nemre iti. Bolšeg vina od mene nemre biti. Chardonnay se na to smije. Do svađe mi z vami nije. Ja sam v trendu i jako šik. Najboljši od vas, ja sam brik. Spuntal se i Sauvignon. Nijen od vas ni za tron. Di ste bili kad je mene pil francuski car Napoleon? Burgundac sivi i brat beli. Kaj? Sibi morti krunu šteli? Vraga, vi znate di je tron. Zna se dela Don Perignon. Ja rodarski trsek, pre vrhu brega stojim i tak si svoje rude gledim. Gledim i zovem, hote k meni, pružite mi svoje ruke, obrežite me, privežite, a bilo jako lijepo daj me i špricate. Ja rodarski trsek, tak se jako mučim s tega drača, obdelavajte me, sa vam se ta muka vraća. Gdje su oni kaj su me sadili? I tak radi imali, njih više ni, černi zemlji spiju. Ali ja, rodarski trsek, ponosno na bregu stojim i na njih mislim. Zato zovem vašu decu, nuke i pravnuke, obdelavajte me, jer niš ni bez muke. Ja, rodarski trsek. Prušćenje, si kod po bregi s neki inje, danas nam je barberinje. Za nas, rodare, veliki je to dan. Zato dođite na prošćenje k nam. Tu na oltaru Sveta Barbara stoji. Lice joj se tak blišći, za nas moli i milo nas gledi, kak da nas broji. U vedalnici vam svećenik sedi. Dođite, treba grehe očistiti, za naše pokojne koji hoće naš zmoliti. Da, veliki je to dan, zato dođite na prošćenje k nam. Posle maše, saka vam je otprta hiža, neka dalja, neka bliža. Neka na ravnici, neka na bregu, bilo po kiši ili snegu. Dođite, stari pedaši, tu su familjaši. Ne ide dedek i bakica, a gdje ide kakva mama koja tu provodi življenje sama. Zato dođite na prošćenje, da im olakšate življenje. Bila zima, sneg ili inje, danas vam je barberinje. Lipo će povidaš, nikdo te zaprav ne čuje. Če pak zijat počmeš, još gorše je. Saki se pameten dila po svojem tira, svoje grunta i čistam se vuse zapira. Čez jedno vuho nutra, čez drugo van, ni livo, ni desno, ne kravno i tak saki dan. Pametno mu se dopovidat još nekaki da. Ne v umnoga nebu pop dopeljav vred, če ga ispovida. Debelu kožu i drobne živce si denes imaju. Makar ih je jako čudaj, kaj niti za kruh ni imaju. Bedakov i drača nigdar nebu svalilo. Tak je, tak i bu, i za navih je tak bilo. Drobne živce do ima vužgace more sam, mam, pardon. Užgat se more mam, če drugač ne, pred špigelj stane i posvadi se sam. Zaminit triba kožu, da bu drobna, a živci debeli, kak bi nam sim bilo lipo i furt bi bili veseli. Od kada su deca bili, susjed je susjedu bio najvekši pajdaš. Na jem put su se razišli, posvadio ih je jen obični majaš. Čez plot je z jednoga dvorišća v drugo zrasla kopriva. Jok se sudiju radi drača, verujte, istina je živa. Črtiju se, ne spominaju, ni na kipecu jedan druga nimarat. Makar se ne ceraju zi susedovom babom, saki bi išao spat. Nije važno zake su bi se posvadili.
saki samo šaca priliku saku. I na otutku se ne bu popustilo ni za malu tenku glaku. Grdo se kaže i da prik plota šlopi gnila hruška. Mam se zištaglja ili ispod jasli puče hrađava puška. Da se bu nikteri od njih kak mrlić v trugu metav, ov drugi bi mu najreši još im put vritanjeg dao. Dogod živiju, Zagorci se buju prendali za pravdu i pravicu. To nima cine, zištale buju stirali i zadnju kravicu. Če sud su zištundirali fiškaliju, v školu nisu išli niti vure. Toga im nije sila, tak i tak su se narodili s dvima ture. Znotrine, sad zvezdama pripovedam, kad si daleko od me prešel. Vo srcu me nekaj stišće, još se sećam kaj si rekel. Da buš z menom navek ostal, da ostavil ti me ne buš, al si kak si drugi postal, pak si zato valda kuš. Sad zvezdama pripovedam, i ne hajem jel me čuju, jer i kad me ne bu više, svetlile na nebu buju. Ali hajem tebe čuti, tvega glasa, smeha tvoga, predalko si ti od mene, dalko si od srca moga. Tak si štel, pak nek ti bude, i kajak mi je v srcu žal, sam zvezdama tiho šapćem, da si barem tu ostal. Zvezde svetle, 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 noć premećaju v dan, šapćaju i one meni, mor ti je i ne imu žal. Sad ću vam odsvirati jednu ljubavnu pjesmu koju je napisao naš član, bivši tajnik i bivši potpredsjednik Ogranka Matice Hrvatske u Samoboru Zoran Perović, a uglazbio ju je isto naš Samoborac Natko Gaberc. Zove se Najlepša roža. Spod veja si stala, još pamtim taj dan, rože si brala, lepa kak san. Pogled si skrila, kak da si znala, da moja buš bila i srce mi vkrala. Za mene si cvela, ja bum te bral, nikom na svetu ne bum te dal. Med cvetjem, med rožam, najlepša si ti, zbog tebe mi srce vun z grudi beži. Zbog tebe mi duša ognjem gori, od najlepših sejna lepša si ti. Najlepša si roža, najlepši moj san, s tobom je lepi vsaki mi dan. Najlepša si roža, kaj krasi naš dom, najdraža popevka v življenju. Dragi gledatelji, nadam se da ste uživali, jer došli smo do kraja još jedne emisije Kak je lepi naš kraj. Gledajte nas i sljedeći put, a do onda, doviđenja.